goedemiddag. Welkom bij een nieuwe aflevering van Te Sranan. We zitten in een lijnbus, POZ, na a bus fu Pakai. En u ziet hem in beeld. Geen onbekende op dit platform. Iemand die vaak genoeg zijn stem heeft laten horen als het gaat om Sranan. In deze aflevering gaat hij met ons praten over fa a wiki opo, nanga fa a wiki o go moro fara. Zijn focus is meer gericht op a wateroverlast in a binnenland. Fosi un go tapu a pisi fu a wateroverlast, un o gi en a okasi fu bari wan switi odi. En leki wan fu den man san abi a dek'ati fu kan taki efu wan sani no e go bun ini en kondre, owktu en o kisi a okasi dya fu kan gi a tori nanga unu leki lukuman. Mijn naam is Sherman Omut en in beeld ziet u Pakai. En Pakai gaat heel netjes groeten en verder met ons praten over Su. Ja, goedemorgen, goedemiddag, Masra Hoogmoed en alle kijkers, alle arkiman, mi e bari wan switi bakadina. Mi na Wendel, leki fa ala sma sabi, mi kisi a bijnaam fu mi papa Kai, yu sabi toch, na Pakai, Bigi Pakai, yu sabi toch, ala man sabi Bigi Pakai. En mi bribi fa mi yere sama den man taki, yu si, dus a pikin Pakai, dus dan wi e teki wan na daddy himself, yu sabi toch. Ma leki fa yu sabi, Masra Hoogmoed, yu sabi tak' mi na wan man, yu sabi toch, san mi no man meki, mi no e suku broko. Maar als de waarheid gezegd moet worden of yu mus taki fa den sani de, dan a fiti so taki un mus taki fa den sani de. Want wi e libi ini wan kondre, we zijn een democratisch land, dus un mag taki. En so den leider fu unu leri un altijd tak' efu wan sani de, un mag taki. Luku san e stori mi nanga hinder mi, a wateroverlast ini a binnenland toch, Masra Hoogmoed. Omdat san ede e stori mi, efu mi ben opo kranti en mi ben yere, arki radio, dan mi si taki bepaalde bericht e kon nanga bepaalde nyunsu e kon fu den brada, den lobi brada nanga den sisa fu dape ini a binnenland, ini a verre binnenland, taki den kisi a ondersteuning nanga a waardering san den abi fanowdu ini a problema san den de now. Efu den ben kisi dati, dan mi no ben denki tak' mi bo abi wan sani fu taki. Of kande mi bo taki wan sani, ma a bo de een complimentje na de regering tu. Ma san wi e kisi fu si taanga now te un opo kranti nanga wi e arki radio taki den sma e aksi om hulp. Yu sabi toch, luku, verkiezing psa, 25 mei psa, yu sabi un kisi ala sma na a stembus. Yu sabi toch? En leki fa a binnenland de dape, yu no abi sma san ben stem gi NDP wan of VHP of NPS of ABOP. Yu sabi toch? Na den sma stem gi suma den ben wani kon of maakt niet uit efu yu partij no hali en. Ma a e go about saki, ala den sma dati ben go na a stembus. En a feit basi san di yu no sabi suma stem gi yu, en a feit taki na Srananman libisma leki unu dyaso ini a foto. Ya toch, na sem libisma leki mi nanga yu san e tan ini Paramaribo, e tan ini a binnenland. Alleen dape a ontwikkeling no de so leki fa a de ini a foto, bepaalde sani e psa tra fasi dape dan ini a foto. Maar het gaat nog steeds om libisma. Dus dan a e hati mi te mi e si taki lanti no e meki moiti gi den sma ini a binnenland. A wan enigszins wan san mi si taki den man e du, a gersi taki na campagne kba den man e voer. Disi e go, dati e go, dati e go leki wan strei strei sani. En a no campagne wi e voer toch. Efu na den sma wi e yepi, na den sma wi e yepi. A model san psa ini a binnenland, over sortu wan yu e taki precies, want na omeni gebied ini a binnenland kisi probleem. Mi e taki specifiek over a geval fu Brokopondo. San ede mi o taki, bigisma ben taki toch, winsi mi no skoro fara, ma a ferstan san Masra Gado gi mi, nanga ai san mi abi, mi e si toch, en mi kan denki pikinso tu. Luku, a stuwmeer de dape, ya, mi rei, mi ben go wan leisi nanga wan rit buiten de stad, en a watra no ben hei so srefsrefi, pe di mi e rei psa tapu a broki, dan mi si den man opo tu fu den sroisi, hè. Dan mi sa taki fan nog taki, a watra no hei na meer, san ede den man opo a sroisi, yongu. Yu sabi toch. Dan, yu sabi, te yu de ini wan bus yu abi meer dan één, twee, dus a toro gi, dus a o tron wan onderwerp now. Pe wan man sa dyuku mi taki no, mi p'pa ben wroko a Suralco toen, en san un kisi fu yere, en san un sabi, èn kande yu no ben volg en, yu sabi toch. Yu sabi busman, a no ala sani un ben volg echt, san e psa ini a ten. Yu no e focus, yu e focus a strati, dus bepaalde sani yu e volg en, ma yu no e go focus dipi ini. Ma na di mi go focus dipi ini, arki san a man ben abi fu leg uit, dan a de so taki a mer de dape. Tijd tot tijd den man ben opo den kleppen fu a watra sak, dus fu den man meki bepaal a wan hoeveelheid watra stromen uit a meer, omdat den man san ben drai a meer, den deskundige san den man ben poti dape ben sabi, èn den man ben abi a kennis taki luku no, sowan ten, sowan ten wi o lusu a watra, omdat sowan ten, sowan ten in geval watra kon bigi, taki un de tapu balans. No wan bruya no de taki un abi fu opo feifi klep, taki den sma fu un e sungu. Maar dan ga ik ook gelijk horen iemand zeggen van dat, ja, maar weersverandering, klimaatverandering. Mi brada, weersverandering, klimaatverandering, na so tru a de. Ma fa a meteorologische dienst, dati wani taki un no abi bribi moro ini a man dati toch. Want eigenlijk a man dati ben mus sori unu kba na fesi taki luku no, tra yari yere, tra yari. Un mus de na yere, tra yari un bigin na tu borsu, tra yari na bruya. Dus eigenlijk den man ben mus koppel nanga den man san e controle a dam taki fa seri ken sa tra yari san un si kba, want den man e si en na fesi toch. Dan den man ben mus treffen voorbereiding, ben bigin opo den kleppen. Dan dape den sma fu a binnenland nanga wi fotoman srefi bo si taki ei no, a regering hori a sani in acht. A proces, a man, den man hori a proces dati in acht, taki luku, in een geval a disi kon psa, watra hei, taki un kan normaliseren. Ma dan san atibron, de president zegt wan ogri e tyari wan bun. President, via hieruit mi wani aksi yu. Sortu ogri e tyari wan bun? Ini disi sortu bun a tyari kon? Want a president taki ya, wan ogri tyari wan bun, a stroom san Staatsolie abi, den man abi san den man hari teki, a capaciteit san den man dati abi now, den man kan gebruik, den man kan kiri, dan di fu a meer de, dati kan produceer kon, dan wi e bespaar. President, president, na libisma e tan dape yongu, papa yongu. Ini a disi, bigi sma leri mi owktu taki wan ogri e tyari wan bun. Ma ini disi yu no kan kon taigi mi taki wan ogri e tyari wan bun. Dus dati wani taki yu no e span nanga den sma san de dape, yu e denki a stroom nanga bespaar fu yu saka moro span nanga den kornuitjes fu yu. Want nanga now neks yu no settle. Bigi Bravo taki en toch, VP taki en, efu VP kon dan VP taki neks no e seti, masra Hoogmoed. Dan suma na mi nanga yu, dan meki fa a man nen fu a sani, fa a man nen, a man san e teki den man e sroto, a blakaman san e kon leg uit. A man e wroko na a kabinet fu a man of suma. Fa a boi nen, a wortu fu a sani, ma a perschef fu a man of fa a man nen, a blaka boi. Roosevelt no? Roosevelt. Roosevelt no kon leg uit. Suma, suma. Dan go, oké, dan meki Bravo go sroto, dan meki Chan sroto Ronnie Brunswijk. Want te yu e taki ini a kondre, yu e taki a no e go bun toch, word je opgesloten toch. Den man e seni skowtu kon teki toch. Dan meki fu di Bravo taki a no e go bun, neks ini a kondre, neks no e teken toch. Dan meki Santokhi seni den skowtu go teki Bravo. Want a man srefi e geef aan ini a media taki a no e go bun toch. Want solanga yu kon taki, yu e chanteer a man, yu no lobi a regering, yu e boycott a regering. Dan fu di Bravo taki, dan Bravo e boycott a regering, den man e boycott densrefi. Dus tapu a geval fu Brokopondo dape, mi brada, qua a regering, den man swaki. Mi ben de a sudati, 2006, 8, 9, 10. Mi gwe libi Alegre seide. Wan lantiman unu de toch, mi brada. Yu e si kba, mi ben de mi eigi basi fu a sani disi, mi ben si na fesi kba. Taki wan lanti wroko bun, yu e breiti, ma ik zag het niet zitten binnen de overheid. Zodoende meki mi kon libi a sudati wroko. A no fu wan tra sani. Toch? Dan san mi leri. Yu si a wateroverlast san vinden plaats dape ini Brokopondo. Onze militairen, ze doen bijna al niks toch. Oorlog no e feti toch, un no e feti oorlog toch. Mi no abi neks tegen den sudati. Ma dape yu ben mus seti den mannen in toch. Yu e si a tv tak' omeni bigi tonner e lon psa. Integendeel, mi si tak' bigi tonner e lon psa dya fu Nederland, tak' den man bow tu brug. Bow tu brug opo pe yu wani tyari a nen fu bow, Bosje. Dati wi e kari broki, bigi broki, wan broki fu dape na sani gi den sma. Fa yu e kari a presi ya, Leonsberg. Dan ontwikkeling e kon. Ma yu no mus kon lon tak' yu o kon seti wan broki go na Guyana. Un no abi en fanowdu ete. Un no wani meki Guyanaman kon kiri un dya. Yu sabi toch. Dus san de fu taki. Efu un hori en tapu Brokopondo, leki fa yu taki, Brokopondo na wan fu den presi pe e spreek yu aan het meest. En ook tu yu taki dati a sorgu san e go go miti den sma drape a no sari. San ben mus de a sorgu ini yu ai? Luku no. Mi o taigi yu wan sani. Mi wani du wan beroep ook tu tapu den brada nanga den sisa fu mi dape ini a fara binnenland. Mi e winsi un sterkte, yere, yu sabi toch. A yebi, a watra e go mankeri, ma mi o taigi un wan sani. Un mus bondru dape a tapusei, yere. Sorry tak' mi mus taki en so, tak' na tapusei, mi no e taki en fu wan fasi. Ma un mus bondru. Omdat mi o gi wan fini fu a tori, mi brada. Mi o gi wan fini fu a tori. Un fotoman dya. Unu san e tan na foto dyaso. Wi e libi luxe moro den sma na tapusei. Wi e libi great moro den sma na tapusei. Ma taigi mi, pe a gudu fu Sranan e kmoto? Na den sma fu tapusei, yere. Den sma srefi san abi a gudu. Den sma eigenlijk srefi san mus geniet fu a gudu. Na den sma ini den distrikten pe den goudconcessies, den udu concessies. Na dape. Tapusei abi genoeg presi fu den man meki tapusei tron wan foto leki fa foto de dya. Nanga a gudu, nanga a waarde san Sranan abi. Mi brada, ik hoor men praten over schuld van Suriname. Ma mi leki wan stratiman, mi e taki Sranan no abi paiman. Mi, Wendel, taki Sranan no abi paiman. Reden waarom? A udu, a oli, a bauxiet, a gowtu, a gas san un feni, a paiman fu Sranan. Wi e pai en nanga, wi e pai en leki te yu sabi te yu go a toilet, dan yu teki a toiletpapier, dan yu figi bele toch, dan yu spoel en door. Na so a gudu fu Sranan e pai a paiman fu Sranan. Ya, ma den man e taki ook tu, omeni fu den gebieden de ini anu fu particuliere concessiehouders. Pe te langa winsi den man wani go aiso. Efu yu luku na bijna heri Sranan geven uit. Daarom moet er een nieuwe, daarom wan nyun kenki mus kon ini Sranan 2025, a volgende verkiezing san e kon. Yu sabi sanede mi e taki dati? Luku, mi o gi wan gevaarlijk tori. Di NDP ben de aan de macht toch. NDP taki, te a kon o sroto sheriff. A president san de nownow de, Masra Santokhi. Toch? A ronde ben du. Ala man ben taki, ai, te NDP kon, Santokhi o sroto. Oké. Bouterse sidon tu yari. Noiti wan dei wan man fu VHP sroto. Noiti wan dei wan man fu den tra ABOP ben sroto, want ABOP ben de a oppositie toen. Verkiezing lasi 25 mei tu yari geleden. Toch? Fu tijdens campagnevoering, Santokhi ben bari: ik ga Bouterse opsluiten. Ik ga ze opsluiten, want ze hebben gestolen. Ik ga al die gelden halen. Ik weet waar ze zijn. Ik ga het niet bij jullie halen, die arme volk. Alle die, leki fa yu e taki toch, de concessies, alle die wan dati. Mi o kon tapu a tori. Ik ga ze halen. A man bo sroto a man toch. A man, oké, pap. No chance don. Yu e si taki Bouterse sroto. Wan man san miti en ben de a oser. Laatst. Mi ben de dape toch. San Bouterse taki? A o sroto Chan, wan taki a o sroto Chan. Na tik-tak tok e teki unu. Èn a tik-tak tok, yu no mus si leki na ND, ABOP, NPS nanga PL. A tik-tak tok na ABOP, VHP, NDP. Ya toch? Den man disi altijd sidon aan de macht. Ala den afgelopen 20 yari san a regering voer. ABOP, NDP. Ala den 15 yari, 20 yari san verkiezing ben wini, na a laatste ronde san Bouta ben lusu ABOP, ABOP ben sidon na oso. Den man drai ini a cirkel. Wat gebeurt er? Die mannen worden vrienden onderling. Die mannen worden matties onderling. Want san psa, di NDP ben sidon na wan man fu NDP ben drai dape, oké, VHP lasi, oké. Ma ini a ten san a man VHP ben, NDP ben sidon, a man VHP. Ma den man na troepen, yere, no meki grap, den man na trobi. Wan pikin pikin sani e seti, dus a man abi en wroko e du, oké. NDP lasi, VHP wini, VHP sidon, a man no lusu a man. Dus a tingi fu a man toch, a tra man e kibri en, dus a tra man e, dus na een stuivertje, een stuivertje, een stuivertje verwisselen. Na dati e psa. Dus solanga wan nyun regering no kon, san noiti no kon aan de macht. Den vers vers man, den vers vers leider. Sranan o tan so. Want den o tan verdedig densrefi. San yu e taki, wan nyun partij, wan nyun beweging, wan nyun sani mus kon of so? Wan nyun beweging mus kon, nieuwe leiders. Èn mi o taigi eerlijk, via hiri uit, mi e taki en direct ini a camera, yere. Mi no gi den nieuwe leiders, mi o zet mi in. Geen oude partij meer. Den man e tan ini a cirkel, dati mi e sori yu toch. Den man e tan ini a cirkel. Èn dan wi e kon baka tapu a pisi fu Brokopondo. Toch? Luku no. Den sma de ini bigi problema. Alle grappen op een kant. Den sma de ini bigi problema. Toch? Yu nanga Ptata de tapu drijf nownow de. Sranan nanga Ptata de tapu drijf. Want yu o kari Holland kon oefenprojecten dya uit. A wateroverlastprobleem ben de kba of niet? Dus niet eens nanga wan donatie den man e kon of wan sani taki, aangezien eenmaal den man dape de a bruya of san, kon. Kon luku san un kan gi, san un kan tyari gi den Sranan brada nanga den Sranan sisa fu dape. Maar kwa niets. Ik zie de president vliegen in een helikopter. A enigste man san mi kan taki now, te nanga now, san e meki wan moiti gi den sma ini a binnenland, na Masra Brunswijk. Masra Brunswijk, wan yesi e du wan sani. Bordeaux, dati wan sei, a man kan poti wan pakket. Yu sabi, a man dati na sociaal, a man dati na wan sociaal libisma kba. Efu a de fu yepi, Bordeaux o yepi. Winsi fa den man abi omen sani fu a man e taki, of taki a man aanstellerig of san. Dati no mi intereseri, na fu a man. Ma te a e kon tapu a punt fu yepi, den man leki Bordeaux Brunswijk, den man leki Bouta, yu o feni. Maar onze president zelf. Yes, u ziet het zelf toch. U ziet het zelf. A man e kon taigi, a president e taki gewoon duidelijk taki den sma songu, wan ogri e tyari wan bun. A pisi tori dati fu yu boi presi, yu gron mi skin yere. San na a moro belangrijk sani san mus san nownow de efu luku vanuit Foto Go Miti tapusei? Nownow de a belangrijk sani san mus san vanuit Foto Go Miti tapusei. A eerste sani, den sma gezondheid. Den sma mus kisi dresi, want den sma abi last fu diarree, braken. Yu e si taki pe den sma mus wasi vaat, den sortu sani dati, den sma abi, yu e si a watra. Dus punt 2, yu e si baka, saka stilzag gi den man. A udu de dape kba, maakt niet uit suma abi a concessie, a feit taki den sma de ini a probleem, den blaka brada nanga den blaka sisa fu ini a binnenland de ini a probleem. No fergiti den inheemse tu, hè? Ja, dus, ja, de inheemse ook, tuurlijk, sorry. Daarom, sorry, kon taki en so, den blaka, den sisa nanga, kon taki en netjes, den sisa nanga den brada fu unu dape a tapusei. Un saka materiaal gi den man. Efu nownow den kan de sing plat, diri of san, saka materiaal, taki den man kan wroko, den man udu, leki fa den man e aksi, den sma abi tanpe fanowdu. Punt 1. Buitenboord, want nownow de yu mus si a buitenboord nanga boto leki wan wagi. Toch? Want die mensen gaan hoger gaan moeten wonen nu. Ma fu go miti a presi pe den sma mus go wonen, na leki te yu go miti, yu na wan sortu tra strand yu o go miti now. Dus den sma abi boto fanowdu, buitenboord, a leisi, dus levensmiddelen. En unu srefi fotoman, yu sabi san mi ben sa feni leuk? Yu sabi toch, leki fa den sma de ini a problema so na tapusei, taki un fotoman, mi ben yere taki wan karibo de bijvoorbeeld taki, luku no mensen, a nowtu san de ini a binnenland, suma denki fu poti en skowru fu go yepi den brada nanga den sisa, yu sabi toch, bus e de so, yu sabi toch, suma e kon, yu abi, of na verschillende presi yu e go, efu na Frida yu e go, Yu leki man yu de garant tak' yu o drai, yu e kon sonde. Yu e go, wi e go nanga den man go luku efu tenti e meki, suma yu kan yepi. Want het gaat om onze broeders en zusters daar in het verre binnenland. En a sani, mi man, foto ya dya, yu ede pikin, yu wasi. Toch? Yu no drai yu futu bun, yu futu nati nati, e hinderi. Dan laat staan fu de ini watra e tan nanga baby's. Dan wi e si tak' a gezondheidszorg fu unu go achteruit, wan minister seni ala datra gwe baka, mi no sabi fu san yu e si baka. Ini den problema disi den datra ben kan yepi toch. A binnenland abi te kampu kba nanga tekort, a kba nanga datra nanga disi. Dus president, mi o taigi yu eerlijk, president. President, mi o taigi yu eerlijk, president. Efu yu no drai, a no para boto, president. Toch, president. Yu no, den sma no wani kon a strati, yere, president. Ma yu solliciteer zelf. Yu solliciteer zelf. Yu e si baka toch. Dan wi o kmopo even tapu a punt fu Brokopondo dan. Of kande yu ben wani stel mi wan vraag, ete kon no voorbarig, dus dati kon luku san yu e taki, want Nee, mi hori en tapu Brokopondo, omdat mi si tak' a beweging san yu meki ben abi puur te maken nanga a yepi anu san den sma ini Brokopondo mus kisi, ma den no e kisi. En vanuit yu visie yu gi aan san bo mus verander. Ook tu wi e luku den bus, mi kon begrijp taki den na wan monteur dya na bijna 30 golu pai mus pai nanga den sortu sani dati. Dus san e gebeur tapu a punt dati tu? Ya, masra Hoogmoed, yu si, di mi meki contact nanga yu, un bel unsrefi, yu aksi mi pe mi de, mi taigi yu tak' mi de na monteur. En yu sabi, mi na wan man, so mi de, so mi o tan èn so mi o dede. No wan man no mus firi wan fasi. Wanneer het om Suriname gaat, dan mi de. Na leki fa den man sabi te a e go about a bussector, solanga yu aksi mi, èn mi si tak' a kan tyari kon bun gi a bussector, mi de. En di yu bel mi ben de na monteur, mi taigi yu tak' oké, rij kon. Ya, switi slijtage. Yu sabi den bus fu a no nyun bus. Dus mi o pleeg wan onderhoud tapu a man san o kost minstens 30.000 SRD. Mi o tyun a man general, mi abi a man precies 3 yari. Dus mi taki, mi o tyun a man wantu pikin, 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 pikin san ben de, pikin, pikin kinderziekjes. Wi o puru a man tak' a man kan de stabiel, tak' mi kan taki te den sma sidon ini a bus, mi taki den kan firi tak', yu si, no sidon wan brand new, tak' gewoon te yu lolo yu e firi tak' yu sidon comfortabel. En leki fa mi sabi, complimentjes van hier en daar. En trouwens, yu si mi miri te yu kon altijd na shine shine. Yu sabi toch, un no mag taki en, ma na wan bama taki kba. Yu sabi fa den sani de, Flexi, ma eenmaal. Ma fa a e go tapu a strati srefi, want un no yere neks fu busman ete, maar bij wijze van spreken te fu wi e yere oli e kren. Dan winsi a diesel no kren, ma toch wi e begrijp taki gi den ouders san mus pai gi skoro pikin fu go na skoro. A no de wan makkelijk sani. Luku no, mi brada. Ik blijf het zeggen, a bussector in Sranan kan kon bun. Maar yu sabi san e kiri a sector, en yu sabi san e kiri omeni sector. Te a regering lasi, wan tra regering o teki abra, dan a e kon taki den man e puru den man. Yu si? Maar dati a no a model. Kijk, we hebben een zekere meneer Valis gehad als hoofd daar, TCT, efu mi mag kari a man nen, a no fu ogri, ma te wan man du bun, yu mus taki. Ja toch. We hebben een zekere meneer Sherwin Valis gehad daar, a man ben de hoofd tapu a afdeling. En a man ben ferstan den problema. A man ben man sabi fa a man mus taki anga, a man ben hori speech anga, a man ben go tapu den routes go luku san e psa. Dus so wan man a bussector ben abi fanowdu. Ma di a regering kon, a NDP lasi, ABOP kon, mi no sabi efu a man na NDP of, ma so waarschijnlijk a man ben de dape fu du en wroko en a man ben du en wroko. En dan di a regering kenki, dan den man kon puru a man poti wan tra man. Mi Yesus. Dati no sabi noti noti. Noti noti dati no sabi. Dus so yu e si taki a sani dati e kiri den sector. Kijk. A overheid e teki, denki tak' den man e teki un nanga tiktak. Ma un abi den man doro. Maar weet je wat er speelt? Er is geen eenheid. Want Mi e daag a regering altijd uit fu opo a dieselprijs. Mi Wendel e daag a regering uit fu opo a dieselprijs. Un opo en. Mi wani den opo en. Den no mus prei wakaman gi den, den man no mus prei wakaman gi a pôti folku. Un kon prei wakaman gi den bedrijven nanga den bushouders, un kon prei gi den sectoren san abi a diesel fanowdu. Dan ga je horen men praten, je bent dom, je bent niet blij dat den man e opo a oli. Mi man, san yu sabi taki yu e du? Yu no e opo a diesel. Ma yu e opo a oli, dati oké, pap, hori punt. 1 liter smerolie ben de 120 SRD. Fosi a oli kren paspas, a laatste stijging dya paspas, a ben de 120. 1 liter diesel smerolie. Diesel, arki bun, diesel no kren toch, gasoline kren toch, dus eigenlijk a smeermiddel fu a dieselwagi no mus kren yere, want diesel no kren yere. A gasoline smeermiddel mus stijg. A gasoline, 1 liter smeerolie kost nu 165, 170 SRD. Van een bus. Yu si? Diesel no kren, ma a smeermiddel kren. A remschoen kren, a remrubber kren, a spuiter kren. A clutchplaat moni kren. Wan pressure plate nu de yu e bai en tyari wan barki SRD. Wan pressure plate. 2500. Mi sabi toch, mi o kenki toch. 2500. Yu si? Dan, ma diesel no kren toch. Maar wat doe je? Wat doe je? Je buit musyo uit. San yu seri wan pakket lasi 160 golu. Of na 100 golu. Mi no man ben seri a pakket, kan di kan gi mi even alsjeblieft. Mi no focus a pakket tori tumsi yere. Den man ben seri pakket, maar in ieder geval, kon taki yu seri wan pakket 200 golu. 200 SRD. Toch? En musyo breed zodanig taki a abi wan 250 SRD in een portemonnee. Moeder is van Flora omgeving, Kasaba Olo, Munder, Lontu. Moeder e bari kan taki, ei, a 250 SRD ya, mi o lon go bai a pakket. Ma moeder fergiti taki oli kren. Moeder fergiti taki oli kren yere. Want moeder no e rei wagi toch. Moeder san mus go teki en tablet na datra oso, no e rei wagi yere. Vader fu mi dape san sidon ini wan rolstoel. A man mus go na datra, a man mus go na controle. A gehandicapte man. A man san no e si. A man mus go na datra. A man mus go teki en dresi. A man abi en moeilijk kba. Yu e si. A man no sabi taki a oli kren. Ma a 250 SRD de ini yu portemonnee. Hei. Den man e seri wan pakket 180, 200. Hei. A banku dya mi o doro. Net ai toch mi blo. Want efu mi go ini a wenkri go bai den sani o kost mi 500, 600 SRD. Ma moeder no sabi taki taximan kren, ma prijs is de tu. Oké, pap. Moeder sabi altijd a ben pai taxi 50 golu, dus moeder scan taki, ei, a 250 dya na zuiver. Moeder e go nanga prisiri. Onze president, a man e seri pakket bunkopu, oké. Bij moeder e taigi taximan, poti a meter gi mi. Poti a meter gi mi. Kon mi si san e psa. Ma moeder sabi taki a meter no kan furu en, nanga letter e kren. Moeder no e luku a meter, a tan doro doro. Ma oli kren, ma chauffeur e fergiti fu taigi moeder taki ma is dati oli kren. Ma moeder abi 250. Dan te moeder doro Olifant. Dan moeder si taki te taximan naki a edit kon op taki a mus dyompo kon now, dan moeder e si 110. A miti mi kba, te mi dyompo ini wan taxi toch. A no taki mi no ben man pai, ma pe mi ben pai ini a ten 55, now na 135 SRD. Dan moeder e dyompo now, pap. Mi Gado, na 250 kolu dya mi ben abi, mi ben abi, pe mi bereken na banku. Na a boi o taigi moeder, dan taki mama, ma a oli kren. Dus dan toch yu e si dan bijna of yu no luku bun. Efu taximan no luku doro en ati taki, ei, a man na moeder na, of papi, a mi e teki en. Ma mi, ini a wan dati mi bo luku, dan mi o taki moeder, no bruya, yu no ben sabi bai. Ya, ma efu yu luku, yu no man taigi a pompu a sani dati toch taki, ai, yu lai dri barki SRD, dan yu o taigi a man taki yu abi 150 nomo. Hij moet het ook ergens uitgeven. Dus hoe doen we dan? Fa unu leki busman e luku den situatie, want yu taki smeermiddel nanga bepaalde tratra sani san un abi fanowdu. Wel krin, in plaats van diesel. Ma dape mi wani tyari yu go toch. Dati wani taki a regering, toch, a regering e hori a bedrijfsleven zoet. Leki fa den man e hori den vakbonden zoet. Den man e hori den bedrijfsleven zoet, den man e hori vakbond, den man e hori den man fu vakbond bun, den man e hori den man fu PLO bun. A moni e pasa, disi e seti. Fa yu o kisi den man tapu strati efu diesel krin, no krin? A busman, toch, gi a man a belangrijk wan, toch, a man o bigin luku tak' a oli no krin, toch, a diesel no krin. Yu sabi san a man o taki? Omdat na san un discussieer over en ba. Mi taigi den man tak' ei, a oli e krin. Ya, ma diesel no e krin. Ma diesel no krin. Mi taki ma fa fu den leven, den onderdelen, den onderhoudsmiddelen. Fa fu dati, dati e krin toch. Ma ya, ma yu sabi, un mus kisi moni fu PLO ete, a oli moni, want un abi achterstallig na overheid ete fu a oli moni, lockdown moni. Ma IMF moni kon, mi yere moni o pai, moni no o pai, of moni e pai. Dus kort, a eenheid no de. Dus a regering sabi dati ook tu. Den man e teki en ook tu leki wan wapen, yere. Den man sabi tak' ini a bussector a eenheid no de, dus un no o opo a diesel. Ma un de middel opo nanga dati, den man o de tevreden kba, den man no o kon na strati. Maar a volk mus kon si dati en now. Want mi no man ferstan wan sani, yere. San e psa nanga a Sranan volk fu mi nownow de. Want mi sabi tak' mi de bunbun fu mi. Efu nownow de a sirene naki of a bel o naki mi, dati o weri mi monta. Na tapu a veld mi de kba. Ya, ma dati na wan optie of so fu kon tapu a dek? Maar onder Bouterse hadden we ook verhogingen gehad en we reden en niet zo erg en je ziet dingen dat in onze switi Sranan gebeurt. Je hoort, dan hoor je dit daar, dan hoor je dat daar. Mi no abi fu kon kari den sani, omdat mi no wani meki no wan man kon achtervolgen mi, want un e achtervolgen mi kba. Ma qua ala sani san e psa ini a kondre. Ini model yu e kiri, den man e brudo a poti volk. Wie armer is, wordt armer. Wie rijker is, wordt rijker. Dat gebeurt er nu in Suriname. Na wan mafia kondre we bigin libi, yere. Sranan e kon wan mafia kondre, yere, mi brada. En ik vraag me af, waar zijn onze studenten? Waar zijn onze seniorenburgers? Huh? Ik zeg het elke dag. Ik maak het mee. Die kinderen betalen die 12,50 niet. 10 SRD betalen ze. Dyompo saka gwe. Geen dyompo saka gwe. Chauffeur, ik heb niet meer. Wat ga je doen? Masra Hoogmoed. Masra Hoogmoed. Mi abi sma san mi sabi taki te a dei opo den no abi neks fu nyan. Mi sabi sma. Ya, ma na o langa we yere a sem tune disi e drai go, drai kon. Ma un no e si no wan beweging. Ik geloof echt dat deze mannen dit land hebben overgenomen met alleen maar Chatmans en Langemans. Ik geloof dat echt. Gelooft u me? Wat bedoel je daarmee? Chatman en Langemans. U weet dat Poepa zelf helemaal daar in Nederland, waar hij was, of India, waar hij was toen hij zegt dat Chan zou winnen. En een pastor, yu mus luku, we taki van taki, un no mus taki den sani, we de, un lai afkodrei. Ma te mi e luku sani san e psa ini mama Sranan, Masra Hoogmoed. Den sani disi no ben psa ini Sranan. Masra Hoogmoed. Sidon dan yu denki 20 yari geleden. Dan yu e aksi yusrefi af efu na den sani disi e psa ini Sranan. Er wordt gelogen. Er wordt gelogen. Dan ga ik je zeggen. Son sma tok, son libisma tok, kan kiri den mma nanga den p'pa fu den abi yere. Dan suma na wi, a volk, fu den man offer, fu den man kan abi? Masra Hoogmoed, arki fini san mi taigi yu. Son libisma e kiri en mma nanga en p'pa of en brada nanga en sisa. Soso fu kan abi a waarde dati of abi a gudu dati. Maar Dyompo teki taki a no noti. Yu mus tan lenge lenge nen. A dati mi p'pa bo taigi mi altijd. Te yu koti finga, yu o si brudu. Èn a adjustment dei te a o doro. Yu kan kroi wan meid 10 yari. Yu kan kroi wan meid 5 yari. Yu kan kroi wan meid 15 yari. Ma a libi dati no e kon uit liefde. A relatie dati no e bestaat uit liefde. Het bestaat uit demonen. En als je in een relatie bent waar san e bestaat uit demonen, gaan er alleen maar slechte dingen op je pad komen. Leki te yu si a umasma, yu sidon yu taki nanga en, taki yu wani libi nanga en, yu wani meki lobi nanga en, yu wani bow op nanga en. Toch? Dan a relatie dati abi moro seigi. Er komt niets op je pad. En winsi wan sani sa kon tapu yu pad. A man di meki grontapu, hemel nanga grontapu. A man sa poti un dya na grontapu. Dan a man dati, te a man poti en finga, dan yu o si taki yu o psa. Ma wi Sranan, wi libisma, wi e fergiti toch taki a buba disi, a brudu san e lon unu, a lever, a niri, na wan sortu fleisi meki en. A no wan trawan. Di fu yu no meki fu gowtu, di fu mi no meki fu ston, di fu yu no abi betonnen steen. Te Gado taki nada, dan na nada. Te Gado taki termina syogo, dan na finito. Ma te un sidon tapu a sturu, un e tiri a kondre, un abi wan bepaalde functie, dan un e wani si sma ondro un futu. Ma dan un fergiti, mi e tan taki en, a doti pe un e waka dya, Masra Hoogmoed, na tapu wan yeye un e waka. Den man sabi fa den man e kari Sranan. Mama Sranan. Ik hoor niet hoor, vader, papa Sranan of Sranan. De president, zowel de vicepresident, zowel de minister, zowel de DNA-leden. Ik hoor ze praten over mama Sranan. En hoe behandel je een moeder? Nanga respect, liefde, warmte. Ma efu yu no e handel yu mama bun, na fyofyo. Efu yu nanga yu mama e kosi heri, yu dati degedege, na fyofyo. Èn tyari meki fyofyo kba nanga kondre nanga den pikin fu en. Fa a fyofyo disi o wasi puru? Fa a kan wasi puru? Fa a kondre disi kan wasi puru? Mi abi un vraag, fyofyo. Sama meki nanga kondre? Nanga unu. San unu de pikin fu a kondre. Want, ei, hori punt. En ik heb u horen praten dat u vader bent van uw kinderen. Wel, mijn vader bent u niet. Mijn vader bent u niet. Mijn vader was zelf in de oorlogstijd. A man feti oorlog. Ala den man san feti a oorlog, un no gi den man wan behandeling. Èn di mi p'pa si omeni brudu, omeni dede, toch a man no gi mi a behandeling disi san yu e gi mi. A man sa moro wreed sani. Dan yu o kon taki yu ben mi vader, yu ben mi vader niet. Ma enfin, efu un tyari en go tapu oplossing, solution wise, dan eigenlijk vanuit a strati wi e wani yere wan optie tu. Go miti de beleidsmakers fu fa den man kan drai anu fu meki toch a libi fu a Srananman kan de pikin moro high level. A fyofyo. Mi e taki over fyofyo, a fyofyo san tyari meki nanga kondre, nanga unu san e libi ini a kondre. Yu sabi fa a fyofyo dati o kmoto? Unu o wasi en puru 25 mei. Dati na enigste hulp fu puru a fyofyo disi. A fyofyo disi, na te a gwe 25 mei of vervroegde verkiezing kon. Ma unu, den pikin fu a kondre, unu e bepaal, want na unu na den wiri fu go ini a prapi fu wasi a fyofyo puru. Ma efu wi e libi den wiri tumsi langa seisei, dan wi e gi a fyofyo moro krakti fu rigeri. Ma efu un bigin broko den wiri, dan un poti en go ini wan tobo, wi Srananman. Èn dati wani taki na a dei san wi alamala o go a strati, dan wi o go ini a prapi. Dan te wi alamala de ini a prapi, dan wi o luku taki a wi ala kondre watra wi o wasi. Kuli, Yapan, Sneisi, Ingi, blakaman, ala sani. Dan mi sa luku efu a kroi fu meneer Van Lelydorp o wroko. Na obia tori yu e gi now. Na obia tori, omdat den man e taki over mama Sranan. Yu no e ferstan ete, mi brada. Mi e taki over mama Sranan, yere. Na tapu mama Sranan, na tapu wan yeye wi e waka. Yu no e si taki ati e mandi. Den man disi no e bribi sani. Mi granmama bo taki langa libi, langa si sani.